Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Гал араион апрокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи роперативтә маҵзурақәа Натиа Бахҭаӡе лыԥсыбаҩ аԥшааразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Афымцатә цәаҳәақәа ирԥырхагоу аҵла амахәқәа рыхҵәаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Уажәы ааигәа Аԥсуа телехәаԥшраҿы дсасны даҳҭан Кефкен абаҟа ду зыргылаз Ҳасан Қардиа. Аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны актәи Ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс аҟны аусурақәа рымҩаԥгаразы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Ахада иофициалтә саит. Иара убасгьы иазгәаҭоуп ақыҭақәа жәпакы рҿы иҭахаз рбаҟақәа реиҭашьақәыргылара. Аилацәажәара иалахәын акультура министр Даур Ақәиба, Владислав Арӡынба иԥҳа Мадина Арӡынԥҳа, амемориалтә комплекс анапхгара, аҳәынҭқарратә еилак Аԥсны аргылара ахаҭарнакцәа. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа дырԥылеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә хеилак Рособоронекспорт ахаҭарнакцәа. Ирылацәажәеит аусеицура азҵаарақәа. Ԥхынгәымзазы ашәахтәқәеи аизгақәеи раҳасабала Аԥсны абиуџьет иаланагалеит 550 миллион мааҭ, 470 миллион ҵас иахьырбаз ахаҭыԥан. Уи иартәеит 117 процент ҳәа аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Ҳазҭоу ашықәс бжьымзы ирылагӡаны миллиардки 142 миллион мааҭ еизыргараны иахьыҟаз, ареспублика абиуџьет иаланагалеит 2 миллиардки 451 миллион мааҭ. Абасала, адҵақәа нагӡан 126 процент рыла. Амҳаџьырраан ихҵәаны ицаз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа лассы-лассы рыԥсадгьыл иазхьаауеит. Урҭ дреиуоуп уажәы ааигәа Аԥсны иаҭааз Ҳасан Қардиа. Ҳасан Қардиа иоуп Ҭырқәтәыла зегьы иреиҳау абаҟа зыргылаз, зыԥсадгьыл мчыла иаҟәыргаз аԥсуаа ргәалашәара иазкуп. Азеижәтәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурых ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара тәылақәеи рахь. Аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 40 ҳәынҭқарра инарзынаԥшуа рыҟны инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Амҳаџьырқәа ирхыԥхьаӡалоуп Џьыџь Қардиа иҭаацәара. Иԥа Ҳасан ахԥатәи абиԥара даҵанакуеит. Қардиаа рҭаацәара Гәдоуҭа араион Оҭҳар ақыҭантә ихдырҵәаз иреиуоуп. Дара усҟан Кефкен апровинциа ахьынхара ҳәа иааргеит, аха ахҵәаҩцәа ахырацәаз иахҟьаны ашара рықәшәеит. Ԥыҭҩык ақыҭа Евкьниа ахь анхара ицеит, Ҳасан Қардиа иҭаацәара ракәзар, Дербент ақалақь ахь. Уаҟа анхара иалагоит. Усҟантәи аамҭа шыцәгьазгьы, Қардиаа рҭаацәара унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз ракәхеит. Ҳасан Қардиа 2015 шықәса инаркны Коџьаели иҟоу аԥсуа культуратә хеилак хантәаҩыс дыҟоуп. Хҩык ахшара драбуп. Иара аԥсышәала дцәажәаӡом, аха аԥсуаа рытрадициақәа иҭаацәеи иареи иныҟәыргоит. Сара сықәра зықәроу аԥсшәа ззымдыруа ԥыҭҩык ауп Ҭырқәтәыла, иҳәеит. Нас Ҭырқәтәыла аԥсуа школқәа ыҟаӡамызт. Ҳшыхәыҷыз ашкол ахь ҳарышьҭит, уаантәи университет, ҳқыҭа ҳалҵны, атәым ақалақьқәа рахь нас инеины аҵара рҵуан, аҽакуан, уи азыҳәан абызшәа аҵара ҳзын имариамхаӡеит. Аха ҳаиҳабацәа ирдыруеит, ирдыруан. Нас сара сықәра зықәроу аԥсшәа ззымдыруа ԥыҭҩык ауп Ҭырқәтәыла, иҳәеит. Аԥсуара хымҩаԥгашьа, Ҭырқәтәыла аԥсуа школқәа ыҟаӡамызт. Уа ҳааиуеит. Ахеилак анышьақәҳаргылоз, хықәкыс иҳамаз еиҳараӡак абызшәеи, нас аҿар ԥсуаҵасла рааӡара еиҿнакуан. Ҳасан Қардиа тәанчара дцахьеит, ус шакәугьы атуризм ала бизнес инапы алакуп. Иара иџьабаа дууп, сынтәа лаҵарамза 21 рзы амҳаџьырра иалаӡаз ҳауаажәлар ргәалашәараан Ҭырқәтәыла апровинциа Коџьаели ақалақь Кефкен амшын Еиқәа ахықәан Елиф Қьецԥҳа лбаҟа дуӡӡа аартра. Уи хҭыс дуны иҟалеит ҳдиаспора ахаҭарнакцәа зегьы рзы. Елиф Қьецԥҳа усҟантәи аамҭазы иҟалаз атрагедиа символра азылуеит. Ас еиԥш иҳараку абаҟақәа, шамахамзар, Ҭырқәтәыла иуԥылаӡом. Абаҟа автор аскульптор Џьеихун Кунак иоуп. Уи ахҭыс ҳџьынџьуаа реидгылара аус иацхраап ҳәа сгәыӷуеит, ҳәа нациҵеит Ҳасан Қардиа. Иара Коџьаели, нас, ақалақь аиҳабыра, иара уи иахылаԥшуа, беледиа ҳәа иашьҭоуп, нас ара горсовет уҳәар ҟалоит. Уи, нас, аԥсуаа жәлар пату шрықәиҵо атәы уи аԥхьагьы исҳәахьеит, иҳәеит. Убырҭ, иареи ҳареи, ҳара ҳхеилаки дареи, ҳаусеицура иабзоураны, шьаҿа-шьаҿала аусура ҳалагеит, нап аҳаркит раԥхьаӡа акәны, зынӡа агаҿа ҭыԥуп азыҳәан, нас Ҭырқәтәылатәи азакәанқәа рыҟны, нас агаҿа 300 метра иазааигәаны акы ургылар ҟалаӡом. Аха ҳара уигьы ԥсыхәак аҭаны азинқәа рымаҳхит. Ҳазхыԥазгьы ҟалеит. Уи ақалақь, нас, Қоџьели ақалақь иадҳәалоу араионқәагьы аами, ақалақь хәыҷқәа ҳҳәап, нас. Убырҭ рыбзоурақәагьы ыҟоуп, убырҭ рыцхыраарақәагьы ыҟоуп, ахаҵгылара арҭеит, иҳәеит. Қандра ҳәа иаҟоу араион аиҳабы Аднан Туран, уи араион аиҳабы, убригьы даара ибзоурақәа алоуп, иҳәеит, ибзоурақәа ыҟоуп, иҳәеит, уигьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иҳәеит. Аминистрра мацара акәӡам, иара Қоџьели ақалақь аиҳабыра ахадара мацара акәӡам, иара Қоџьели иаҟоу ауниверситет, урҭгьы ҳадгылеит, иҳәеит, адгылара ҳарҭеит, иҳәеит. Ари ҭоурыхуп, Аԥснытәгьы азҿлымҳара арҭеит, диаспора аҟынтәгьы, нас, диаспора уа Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаагьы ахаҵгылара азҭақәаз ҟалеит, азҿлымҳара аазырԥшит. Ари ҭоурыхуп, ари наӡаӡа иаанхо ҭоурыхуп. Иара убри ақалақь ахада, сара иагьа иҭабуп ҳәа иасҳәаргьы маҷуп, иҳәеит. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы азакәан инақәыршәаны ауаажәларратә хеилакқәа рзы иаԥҵоуп абиуџьет. Ҳасан Қардиан аԥгара изиҭо аԥсуа культуратә хеилак аҿгьы уи ахархәара азуп. Қоџьаели иҟоу аԥсуа культуратә хеилак наҟ-наҟ ргәы иҭоу маҷым. Ҳаԥхьаҟа ари аҭыԥ аҿы амузеи ҟалоит. Аҭыԥ иадҳәалоу аинформациа еизганы ацәыргақәҵа еиҿкаахоит. Османтәи архив аҟнытә аҭоурых ԥшааны иӡырыргарц рҭахуп. Иааиуа аԥсшьаҩцәа рхы ахԥхьаркша аҭыԥқәа раԥҵара уҳәа апроектқәеи апланқәеи маҷымкәа ирымоуп. Османтәи архивқәа рҟынтәи, иара убри иазку, убри аҭыԥ иазку архивқәа рҟынтә иеизыргаз аматериалқәа убырҭ ахаҳәқәа рҟны иануп. Ахаҳәқәа рацәаны иҟоуп уаагьы. Абри аҭыԥ абри иазкуп, 1864 инаркны. Иара убра иаҟалаз ахҭысқәа, изыхҟьаз аҽакы ҳәа, убарҭ аматериалқәа ишаҟоу, ишеибгоу, имырҩашьаӡакәаны, рызегьы убри ахаҳәқәа рыҟны ианҵоуп. Ауаҩы данааилакгьы абри аҭыԥ зызку убырҭқәа зегьы данрыԥхьалак, еиликаауеит. Иара абаҟа мацара ҳәа шәазымхәыцын, иҳәеит, уа аҳаԥы ыҟоуп, иҳәеит. Аҳаԥы дууп, насгьы агаҿоуп уа. Амузеи аартрагьы ргәы иҭоуп апроект аҟны. Шьаҿа-шьаҿала ҳцоит, иҳәеит, ҳәарада, нас, хырхарҭас иаҟоу, Ҭырқәтәыла Аԥсны иазханаҵо, уахь икылаҳгар ҳҭахуп, иҳәеит. Иаразнак иҟалаӡом азхаҵара, аха шьаҿа-шьаҿала. Иара уи аасҭагьы ихадароуп, нас, иара уи аҭыԥ адунеи зегьы ирдыруа ианаалалак, Аԥсныгьы ирдыруеит, аԥсуаагьы ирдыруеит, рҭоурыхгьы ҭырҵаауа иалаго зҭаххақәоу ҟаларгьы ҟалоит. Уажәы абаҟақәа рҭыԥқәа Ҭырқәтәыла, нас, абаҟақәа иахьаҟоу аҭыԥқәа рҟны иахьуҭаху, иуҭаху, ишуҭаху иузыргылаӡом. Процедурк аҭахуп. Убарҭ апроцедурқәа иахьынӡаҭуҵаауа, апроектгьы уара ишуҭаху иузыҟаҵаӡом. Убри, нас, еиҿцаара аҭахуп, еилацәажәара аҭахуп, адҵаалара аҭахуп, аҽакуп, абас ҳаҿуп, иҳәеит. Ҳџьынџьуаҩ Ҳасан Қардиа изку адырраҭара шәахәаԥш уахатәи ҳапрограммаҿы. Апаркқәа рхаҿра арԥшӡара, ҳаҳҭнықалақь аҟны зегь бзиа еицырбо аҭыԥқәа реиҭарҿыцра, аҩнеихагылақәа рышҭақәа рҟны ахаҳәцәы ақәҵара, амҩадуқәа рҿы абордиурқәа рышьақәыргылара. Ирацәоуп Аҟәа анапхгара иахьатәи аамҭазы ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥырго аусурақәа. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, урҭ зегьы хыркәшахоит аиааира амш аҽнынӡа. Аҟәа ақалақь ахада идҵала аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ахаҿырԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Иаҳҳәозар, азеиԥштә ҩнқәа ирыҵаркуа ашҭақәа, ашьаҟа ауаа рныҟәарҭақәа, апаркқәа, Аҟәатәи ашьхаҟны ирацәоуп ҳаамҭазы аиҭарҿыцратә усурақәа ахьцо. Аиааира 152 игылоу аҩнеихагылаҟны инхо ауааԥсыра зыргәамҵуа акы акәны иҟан ашҭаҿы ақәоурақәа рышьҭахь аӡқәа ахьҭатәоз. Иара амҩаду хада иахьаԥну инамаданы, имҩасуа ауааԥсыра рныҟәарҭақәагьы ыҟамызт. Уажәы араҟа ахаҳәцәы ақәҵара иаҿуп, аҩны иаакәыршаны абордиур ҿыцқәа шьақәыргылоуп. Сейчас ведутся работы по улице Аяира, 142. Уже уложили брусчатку и так планируют в кратчайшие сроки заливать бетоном. Вот, да, сам двор. Вот, двор более 30 лет никем не обслуживался в плане того, что не ремонтировался. Люди своими силами старались поддержать и въездную группу, и парковочные места, и также перед домоуправлением номер 3 По улице Аиааира мы сделали брусчатку, уложили брусчатку, парковочные места сделали. Ранее там творился хаос, можно сказать так, потому что беспорядочно стояли автотранспортные средства людей, которые там останавливались или проживали там, проживают. И как бы упорядочили угол Ардзинба, Сахарова, ну, уже она переименована Аршба, генерала Аршба, были проведены комплекс работ также по брусчатке и благоустройству дворовой территории. Аҟәатәи ашьхаҿы ҭыԥқәак рҿы аусурақәа цоит. Уаҟа ашықәс алагамҭазы ихацыркын актәи арка аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа. Уи ареставрациазы иадыԥхьалан аспециалистцәа. Аусурақәа актәи ахәҭа хдыркәшахьеит, уажәазы ауасҭацәа рнапы алакуп иара аелементқәа реиҭашьақәыргылара, аҭоурыхтә хаҿра архынҳәразы. По поручению главы города были составлены проектно-сметные документации по благоустройству самой горы Фуникулёр. Это комплекс арки, смотровая площадка верхняя и фонтан в центральной части. Вот. Эти работы ведутся сейчас до конца этого месяца. Мы закончили, практически уже закончили верхнюю площадку смотровую. До конца следующего месяца, августа, планируем закончить фонтан. И к середине сентября мы полностью завершим работы в комплексе арки. Аҟәа ақалақь Ахадара иатәу амуниципалтә унитартә наплакы ақалақь ргылара апроект аиҳабы Асҭамыр Ԥиԥиа иажәақәа рыла, Гәыма амҩаду амаамынқәа рпитомник ахь узго аҟынгьы аусурақәа рхыркәшарахь инеиуеит. Уаҟа ашьаҟауаа рныҟәарҭаҿы ахаҳәцәы ықәҵоуп, ишьақәыргылоуп алашарбагақәа. Работы по улице Гума, которая ведёт к обезьянопитомнику, там расположено панно. Вот, тротуарная часть, каменная часть подпорных стен уже завершена. Остаётся у нас только восстановить именно панно, оно из глины, и его также подсветить. Вот, столбы освещения уже установлены на улице Гума. Тарас Шамба ихьӡ зху апарк ақалақь зырԥшӡо, ауааԥсыра бзиа ирбо аԥсшьарҭа ҭыԥқәа иреиуоуп. Араҟа аусмҩаԥгатәқәа напдыркуп Аҟәа ахадара абзоурала. Апарк агәҭаны игылоу аӡыршә дырҿыцуеит, иара иаҵанакуа адгьыл ҵакы реиԥш. Раԥхьаӡа иргыланы аӡацарҭа еиҿызкаауа аусмҩаԥгатәқәа нагӡан, ишьҭаҵан 600 метра инарзынаԥшуа адренажтә ӡымҩангага. Уи анаҩс ауп адгьыл ариашара, иҩаз аҵлақәеи амаӷи рхыҵәҵәареи иԥхасҭахахьоу ахаҳәцәеи рықәҵара ианалага. Уажәазы аусмҩаԥгатәқәа реиҳарак нарыгӡахьеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра амш аҟынӡа аусурақәа хыркәшахоит. Работы приблизительно уже сделаны на 50%. Вот, весь объём работ, которые скрыты, мы уже его провели. То, что касается дренажа, эти работы завершены уже. В дальнейшем укладывается сейчас брусчатка, устанавливаются поребрики, уже заказали столбы освещения, их производят. Также мы заказали фильтра и насосное оборудование для фонтанов. Аҟәа ацҳа ҟаԥшь аҿгьы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа ирҿуп, иара еиҭадырҿыцуеит ажәытә ишыҟаз еиԥш еицакрада. Ацҳа аганқәа, ашьаҟауаа рныҟәарҭақәа рҿы ахаҳәцәы ҿыцны иқәҵоуп, амашьынақәа урҭ ԥырхага рырымҭарц азы абордиур ҳаракқәа шьақәыргылоуп. Именно элементы декора Красного моста восстановились, восстанавливаются столбы освещения, проводка вся, которая, допустим, располагалась на перилах, на перильной части самого моста. Мы его всё, весь этот, как бы, всё это хозяйство уложили и спрятали под брусчаткой. А так вот. Людей беспокоит цвет этого моста. Цвет моста мы не изменим, он исторический цвет, он будет красный, безусловно. Ну, мы консультируемся с архитектурой города, они, в свою очередь, также консультируются с Министерством культуры. И совместная работа как бы принесёт плоды, и всё это будет восстановлено в историческом виде и в первозданном виде. Аҟәа ақалақь амш аҟынӡа ихыркәшан Брехаловка аҟны игылоу арка, иара убасгьы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа ишахәҭоу арлашаразы аусурақәа ирылагоит. Что касается набережной, комплекс работ был проведён там по восстановлению столбов освещения. Работы пока ведутся. Мы отремонтировали комплекс арки на Брехаловке. Работы все завершены были до Дня города. Также был установлен мостик напротив кабинета министров. Иҳәатәуп, иахьатәи аамҭазы ақалақь иахьаҵанакуа акырџьара Аҟәа ахадара рыбзоурала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥысуа, иара убас аҳабла ҿыц аҟны ишьҭарҵоит ахаҳәцәа, еиҭадырҿыцуеит апаркқәа ирыҵаркуа аҭыԥқәа. Сынтәа атуристцәа зҭааз аҳәынҭқаррақәа рахьтә актәи аҭыԥ ааннакылоит Ҭырқәтәыла, аҩбатәи аҭыԥ Аԥсны. Ҳтәыла иаҭааихьеит 2 миллионки 100 000-ки инарыцны. Ахԥатәи аҭыԥ аҿы иҟоуп Ҟазахсҭан, аԥшьбатәи Еиду Арабтәи Аемиратқәа. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Мышқәак раԥхьа асоциал ҳаҿы Иамзеи Агәмаа сыԥҳа Натиа Бахҭаӡе дыбжьаӡит ҳәа ирылалҳәеит. Убри инамаданы, Гал араион апрокуратуреи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи аоперативтә ԥшаарақәа хацдыркит. Иагьышьақәдыргылеит ԥхынгәы 28 рзы Гал ақалақь автомашьына Lexus аҩныҵҟа Натиа Бахҭаӡе дышшьыз. Уи азы ахара идырԥхьаӡалоит Очамчыра ақалақь аҿы инхо Аинар Ҭамаз-иԥа Ҵәыџьба. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура ахада апресс-маҵзура. Ҵәыџьба иҳәеит ахԥатәи ГЭС аҟны аҭыԥҳа лыԥсыбаҩ Егры аӡиас ишиҭаз. Уажәы Натиа Бахҭаӡе лыԥсыбаҩ аԥшааразы аусурақәа цоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ареидқәа мҩаԥнагоит ареспублика тәыла уаҩра змам, Аԥсны аҟазаара аԥҟара еилазго ауааԥсыра рышьақәыргыларазы. Шәахәаԥш аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Рацәа атәылауаа, насгьы атәыла уаҩра змам ауаа Аԥсны рыҟазаара азакәан шьҭа амоу иамаму, насгьы административтә бзианеилагара аҭыԥ амоу иамаму аилкааразы имҩаԥгаз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, ауаажәларратә шәарҭадаразы аусбарҭеи Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, ауаажәларратә шәарҭадаразы амилициа аҟәшеи русзуҩцәа ишьақәдыргылеит 18 зинеилагара ҭыԥ шрымаз. Аҳәаанырцәи атәылауаа Аԥсны азакәанԥҵара еилаго ара инхо аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь инаган, уа дара рганахьала административтә материалқәа шьақәыргылан. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба ҳаҭыр зқәу асас иаҳасабала далахәуп Минск имҩаԥысуа ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа рыспорт хәмаррақәа. Ареспублика Беларусь азҿлымҳауп атуризми аспорти рганахьала ҩтәылак реимадара арӷәӷәара. Арҭ амшқәа рзы аамҭа-аамҭала ҳҭнықалақь ахәҭақәа рҿы афымца лашара дырцәоит. Уи зыхҟьо Аҟәатәи афымца ихшарҭа аусбарҭа афымцатә цәаҳәақәа ирԥырхагоу аҵла амахәқәа рыхҵәаразы аусурақәа ахьымҩаԥырго. Иҳәатәуп, арҭ аусқәа рынагӡаразы Аҟәатәи ариаҵәаратә нхамҩа аусбарҭа иазоужьын 100 000 мааҭ аԥара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Абар хымшуп Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа афымцатә цәаҳәақәа ирԥырхагоу аҵла амахәқәа рыхҵәаразы атехника ҷыдала аусурақәа цоижьҭеи. Изызҳаз амахәқәа афымцатә цәаҳәақәа ирыдкьыслоит, урҭ ианаамҭоу ихҵәамзар, амашәыр дырҿиоит. Аҵла еизҳауеит, ианеизҳалак ари ҳцәаҳәақәа инарылалак иарцәоит. Аԥша асыр машәыр ахьаанаҵоит, абыржәы акьысқьа Новый район, аҭел хжәаны икаҳаит, абри аҵлақәа ирыхҟьаны амахәқәа. Абыржәы инахәҭы анаҟоумҵа абри аӡара ҳусқәа ҽеихаӡом. Зелёное хозяйство аҟынтәи дыҟоуп ауаҩы иԥызҟо, нас абри ԥҟаны ҳаналгалак, дара ахәылбыҽха иааины, ҳа ҳанцалак ҳашьҭахь дара ааины ақәгара иалагоит. Аусурақәа Ӡиӡариа, Агрба рымҩадуқәа рҿи, убасгьы Цәыббра 30 амҩаҿи уҳәа имҩаԥыргахьеит. Иазгәаҭатәуп амахәқәа рыхҵәараан афымцамч иахҟьаны машәырк ҟамларц азоуп афымца лашара здырцәо. Уи дашьуеит, абри унеир, ари 100 000 ыҟоуп. Даже абри амахә адкьысларгьы уи дашьуа ҵаа игылоуп. Афымца еихшарҭа аусбарҭа аҳҭнықалақь иалсуа афымцатә цәаҳәақәа амахәқәа ахьырԥырхагоу гәарҭоит, анаҩс рыхҵәара иалагоит. Ҩынтә ҳахысхьеит. Иҳамақәоуп даҽа ҩба-хԥа обиектқәа уажәы ишьақәыргылан иҳамоу. Аха ишьақәыргылан иҳамоу урҭ ара ишԥырҟо, егьырахь иҳаимдалоит. Ҳаимдалоит, егьырҭ ахьыҟақәоу иаҳдыруеит уи. Анс ирцәаны, аҵаххы аҵыхәа иаарцәаны, агәҭа аус аура ҳалагоит, ажәлар ирԥырхагамхо, ажәлар инарԥырхагахоуп, инҳарцәоуп объявление анаҟаҳҵо. Аусурақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит, макьана амахәқәа ахьыхҵәатәу иҵегь аҭыԥқәа ыҟоуп аҳҭнықалақь аҿы. Уаҵәы ацентр города аҿы уаҟагьы ҳамоуп, ани Совмин иблыз ааигәарахь, уахь ҳнеиуеит, уи уаха иҟалоит хазы объявление. Аҟәатәи афымца еихшарҭа аусбарҭа аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыра ачҳара аадырԥшырц, афымца амч анаҿырхуа. Уи аусурақәа рымҩаԥгаразы ихымԥадатәиуп. Маӡаны арцәара ҳалагар, ахьҭа иакуеит усура. Уажәы арцәара, уажәы аусура ҳалаган, еиҭах аҳәҳәара иаҿуп, ашора иакуеит, аморожник ӡыҭуеит. Ажәлар ирыхәо ҳәа акы ҳаҿу, аха ажәлар ҳара ҳарзеилкаауам. Шәажәҵәо, шәаҿарблааит, иарҳәо. Егьа исгәамԥхар сдәықәларгьы, 30 шықәса аус зуеит. Абыржәы икажьны ҳазцом, ҳгәы ԥжәангьы заҟанӡа ҳаԥҵахьоу, иакәым рҳәоит, амҩа иушьҭаланы уахьӡаны урыпҟарц иалагоит, уи ҳхаҳгақәа рацәоуп, аха дара рзоуп, ажәлар рзоуп ҳазҿу, ирзеиӷьуп ҳазҿу. Аиашазы, ашора аныбааԥсу фымца лашарада ауадақәа рҿатәара уадаҩуп, аха еилаҳкаалароуп амра ицәгыланы аусурагьы қьаф шацым. Аусурақәа нарыгӡоит аԥхьаҟа амашәырқәа рыԥырҟәҟәааразы. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аимҳәаршәа зыхьуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷк иазҳаит. Ареспублика асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева лажәақәа рыла, бжьымз рыҩныҵҟа 61-ҩык аимҳәаршәа арыхьит, урҭ рахьтә ахәыҷқәа 56-ҩык. Алла Белиаева иазгәалҭеит алаҵа ҟазҵахьоу аимҳәаршәа шимыхьуа атәы. Убри аҟнытә аҳәара ҟалҵеит аҭаацәа рышҟа рыхшара алаҵа рзыҟарҵарц азы. Абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә школ аибашьра еилгеижьҭеи раԥхьаӡа акәны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иалагеит. Аҳәынҭқарра аспорт школ азал аиҭашьақәыргыларазы иазоунажьит 3 миллион мааҭ. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа хаҭала дацклаԥшуеит аҵара аминистр Инал Габлиа. Ареспубликатә спортшкол ақәԥара, атлетика ихьанҭазы абра акыр шықәса акапиталтә ремонт амбаӡац. Иахьа иҳалшеит абри аҩыза аҭагылазаашьа аԥҵара, афинанс цхыраара аҳәынҭқарра иҟанаҵоит. Ааигәа иҟоу уагьы аспортзал, уагьы иҳацхрааз ҟалеит, уаанӡа Афона ацхыраара ҟарҵахьан, уажә иахьагьы уигьы рылшоит. Нас аргылаҩцәа ацхыраара ҳарҭоит. Уи азы абас ҳамчқәа еилаҵаны, 3 миллионк еиҳауп иарбоу абри аргыларатә усурақәа. Сгәыӷуеит, аҵара шықәс алагаанӡа ҳахьымӡаргьы, ҩымз-хымз иалагӡаны абра ҿыц аҳараӡа аспортзал ахәыҷқәа ироуеит. Абас аремонт са исымбаӡацызт, избан акәзар, саргьы абри ашкол сааӡеит, арагьы абокс аҿы салан сара, 1984 шықәса рҟынтәи абас ашкол салан аибашьра ҟалаанӡа. Уажәы иахьа нас хантәаҩыс сарҭеит, ашкол ахәыҷқәа ақәԥареи атяжелка хьанҭеи абокси ахантәаҩыс самоуп. Абри азал, абокс, абригьы, иҵегьы ижәбаз, убри азалгьы аремонт ҳәа заҳҳәо ҟарымҵаӡацызт. Иахьа абас ацхыраара ҟарҵоит «Стройсервис» акомпаниа. Ацхыраара ҟарҵоит, нас абиуџьет аԥарала аремонт иаҿуп, зегь ҟарҵоит, капитальный ремонт зырҳәо. Иахьа ахәыҷқәа рацәаны иныҟәоит. Абра иагӡом, абрагьы, анагьы иагӡом ахәыҷқәа. Раԥхьаҟа аспортсменцәа дуқәа ҟало, адунеи, Европа иаиааиуа, аолимпиада иаиааиуа, убри рзоуп даргьы ззааҳҵо. Абокс аума, ақәԥароума, атлетика хьанҭоума, дзиудо, самбо. Убарҭ фы спорт абри ашкол иаҵанакуеит. Ареспубликантә спортшкол ауп изахьӡу, ахәыҷтә қәыԥштә спортшкол. Аҟәатәи афымца еихшарҭа аусбарҭа излаанацҳауа ала, нанҳәа 4 рзы ашьыжь асааҭ 10 инаркны 14-нӡа афымца лашара ҟалаӡом Леон ипроспект, Пушкини, Лакобеи, Марреи рымҩақәа рҟны, иара убасгьы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы. Уи зыхҟьо афымцатә цәаҳәақәа ахькнаҳау аҭыԥқәа ахьыдрыцқьо ауп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, нанҳәа 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уахынла ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиоуп, уахынла 18 – 25, ҽынла 25, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.